2021 hk'awꞈ June ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˆ ve liꞈ ka naˆ ve 24, ka naˆ 16 hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw lehˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Shonˇ ve teˇ ceuˬ miˬ hkuiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo maˇ maw teˇ pawˆ paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ gaˬ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a laˬ leh paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ g'a ponˬ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ nyi kaꞈ htaiˍ leh naˆ hoꞈ ehˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ ve aꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e le ve teˇ hk'awꞈ k'o lehˬ, hk'a te hk'a hk'a taˍ ve, awˬ hpaꞈ hk'a naw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ca peuˬ a laˇ k'o, oˇ ve teˇ hk'awꞈ lehˬ, yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve, shonˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui nyi ma maˇ luˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, chi hk'awꞈ leh paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ ca peuˬ laˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, chi hk'awꞈ ti ve aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ ti htehˍ ve. Chi pa taw, awˬ yawˇ k'o, awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la k'o kaꞈ, teˇ pawˆ le ti ve aꞈ kehˉ kaꞈ nyiˇ pun nyiˇ pun k'awꞈ g'a maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ chi choˬ kaˬ lo laˬ leh choˬ kaˬ lo ca peuˬ aˉ la ve tiˉ maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo suh hpoˆ aˉ laˇ ve paˉ ceꞈ awˬ moˍ lonˉ k'a miˬ chaˇ awˬ suh hpoˆ aˉ laˇ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi miˬ hkuiˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Chi pa taw leh, yawˇ hui chi paˉ ceꞈ teˇ pawˆ ca peuˬ aˉ laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ leuˉ leh k'o aˉ hteꞈ k'awꞈ ti htehˍ ve k'oˆ ve chi, nyiˇ pun k'awꞈ hkuiˇ la ve pa taw, g'a maˇ jaˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paˉ ceꞈ laˬ ve pa taw shonˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve lehˬ miˬ hkuiˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ awˬ pon awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˉ ceꞈ moˍ lonˉ laˬ leh te luˬ aˉ laˇ ve pa taw shonˇ k'ai ve hk'e le ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ ca taˆ cheˆ maˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh, shonˇ ve luˬ ve g'a hpuˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ tuˬ, huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 24, 16 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la ve yoˬ. Paiˍ k'o taˇ zaꞈ k'oˆ ve, paiˍ k'o tu laˇ, paiˍ k'o tu, paiˍ k'o tu, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a yaꞈ piˇ, shonˇ e g'a yaꞈ piˇ, luˬ e g'a yaꞈ piˇ, maˇ hpehꞈ e g'a yaꞈ piˇ. Nyi ma taˇ luˬ, k'awꞈ te, neˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te, k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ e ve hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hpawˇ lo huiˍ e tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve hk'e le. Shonˇ e ve awˬ ceuˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te k'o maˇ shonˇ e tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, scientist hpehꞈ ve Thomas Edison hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi ve daˆ aˬ miˍ shiˍ htaꞈ te tawˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˆ aˬ miˍ shiˍ teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ chi awˬ paˇ lo chehˇ k'oˆ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, teˇ pawˆ kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ-o le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ le. Aˉ nyi kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ le, shaˍ laꞈ, hk'e k'oˆ ve ceˇ. Edison chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, kanˉ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ neˬ. Aˬ miˍ shiˍ chi ve htaꞈ te tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn aˉ nyi kaꞈ g'a shiˍ ve, yaꞈ nyi kaꞈ g'a shiˍ ve, maˇ hpehꞈ aˉ ve hk'a peuˬ chi a, chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te heuˆ a htaˇ, cawˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. Maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ, maˇ hpehꞈ, maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te k'o g'a tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ a htaˇ, hk'aˬ hk'e te k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve pa taw, Edison awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, te g'a leh maˇ hpehꞈ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ yanˇ te shonˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon go hk'ehꞈ hk'e le ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo သမ္မတ te taˍ ve Abraham Lincoln hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ 21 hk'awꞈ htaˇ yawˇ taˇ kaˍ te ve shoˉ peuˬ ve ceˇ. A laˇ hk'a peuˬ shoˉ peuˬ ve. Yawˇ 22 hk'awꞈ gaˬ htaˇ teˇ pawˆ yawˇ a muˆ teˇ maˬ g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ ve, a muˆ oˇ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ shonˇ ve ceˇ. 24 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ yawˇ taˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ te ve kaꞈ k'awꞈ shonˇ k'ai peuˬ ve. 26 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw kaꞈ suh k'ai ve pa taw, yawˇ nyi ma hk'awꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Chi pa taw 27 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ lehˬ, yawˇ awˬ pon nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, Hk'aw lo ja te-a leh, jo viˇ te-a leh, viˇ vawꞈ te-a leh, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e maˇ heˆ heˆ-ehˍ, g'uˇ shaˉ shaˉ g'awꞈ shaˉ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ 34 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi yawˇ chehˇ kuiˬ venˇ awˬ lo senator a maˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ sho-e ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, 10 hk'awꞈ hpaˆ a shaꞈ 45 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ htaˇ teˇ pawˆ senator g'a tuˬ, a maꞈ g'a tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Eˍ naꞈ ve yoˬ, sho-eˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ moˍ awˬ paˍ tiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ k'awꞈ te leh yawˇ ve a shaꞈ 47 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve pa taw, သမ္မတ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ vice president te tuˬ awˬ pon yawˇ k'awꞈ eˍ naꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ sho-eˇ ve yoˬ ceˇ. A shaꞈ 49 hk'awꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ a maꞈ k'awꞈ te ve, သမ္မတ maˇ g'a te k'o a maꞈ k'awꞈ te-a. A maꞈ k'awꞈ te tuˬ k'awꞈ eˍ kaꞈ k'awꞈ sho-eˇ ve yoˬ. A shaꞈ 52 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ sho-e leh yawˇ luˬ-e leh yawˇ hpehꞈ bawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ leh jehˇ baˬ taˉ ve hk'e k'o, သမ္မတ lonˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yawˇ dawˇ law taˍ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ te leh maˇ hpehꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ te ve maˇ hpehꞈ, chi teˇ ceuˬ te maˇ hpehꞈ k'o chi teˇ ceuˬ g'a te law, chi ve maˇ hpehꞈ k'o chi g'a te ve law. Lehˬ chi ve teˇ maˬ k'ai htaˇ chi hk'e te k'o chi hk'e luˬ k'ai k'o chi hk'e g'a k'awꞈ gu ve law k'o leh yawˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gu laˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ laˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ a shaꞈ 52 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ a shonˇ piˇ leh, shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shonˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ maˇ k'awꞈ caˉ te ve hk'e k'o, hpehꞈ la hk'a maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, maˇ hpehꞈ la ve, sho-e ve, kanˉ hk'aˇ maˇ taˆ-e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi nyi ma luˬ baˬ-e leh jehˇ baˬ-e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ dawˇ law ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ keu leh teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 5 awˬ hk'aw nyi htaˇ, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a. Teˇ co-e ma ngaˇ ca laˬ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw. Nyi ma kaꞈ luˬ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ bawˬ hk'aˬ hk'e ve nyi naˍ maˇ shoˍ yaꞈ nyi hk'e ve k'oˆ ve, chi hk'e ve nyi ma shoˍ shaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ k'awꞈ ngaˬ leh bon k'awꞈ maˍ k'oˆ ve pa taw bon k'awꞈ maˍ tcuh ve, bon hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo tcuhˉ k'ai leh haw loꞈ k'oˍ htaꞈ geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, a nyi haˉ kaꞈ te leh maˇ g'a ve, yaꞈ nawˬ k'oˆ laˇ maˇ te-o. G'a tuˬ mehˆ, Jawˇmawˇ taˇ te loˬ. Maˇ hpehˇ-oˬ. Maˇ k'oˆ law, teˇ haˉ ma te leh maˇ g'a-oˬ ve kaꞈ, ngaˇ ca paˍ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ te k'awꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ ca k'awꞈ te ve teˇ pawˆ geuꞈ ca k'awꞈ hpehˇ ve, teˇ co-e ma maˇ g'a jaw ve ngaˇ g'a taˍ ve k'o ngaˬ hui te le shiˍ taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ leh geuꞈ maˇ hpehˇ hk'e k'o tuˬ 50 ma ma maˇ g'a-oˬ naˉ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Nawˬ a shu maˇ g'a hpehꞈ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui vaˇ baˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Saˍtanˍ-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ k'oꞈ-e-oˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ-oˬ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ mehˆ, Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ-a hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ kaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ laˇ ve yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve kaꞈ, chi pa taw nawˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ-o tehꞈ maˇ k'oˆ law. Peˍtruˆ chi Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ laˇ-oˬ kaꞈ, nyi ma k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpeh k'ai ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw leh, baˬ baˬ lehˬ k'o jaˆ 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 leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh k'ai taˍ kuiˬ kaꞈ yaꞈ hpaˆ ve aˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu jawꞈ hpehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi-a ve yoˬ. Aˬ miˍ mui lehˬ kuiˬ lo yawˇ mui lehˬ ve, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ laˬ ve chi Gaˍliˍlehˇ chaw Yeˍsuˆ geh te toˇ chehˇ yoˬ mehˆ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve yoˬ k'oˆ ma, chi hpaˇ yoˬ k'oˆ ma, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ shiˍ. G'aˆ hpui maˇ bvuhˬ shiˍ kaꞈ yawˇ nyi shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'oꞈ k'oꞈ-e leh ngaˇ ca k'awꞈ ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve, yawˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ-oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ k'awꞈ taˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ na nyi hkawˇ shehˆ maˬ na nyi piˇ ve, hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ nawˬ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ leh te taˍ ve maˍtuˇraꞈ hpehꞈ taˍ ve. Peˍtruˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh laˬ ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ pawˆ, oˇ ve teˇ hkawˇ htaˇ kaꞈ yawˇ g'awˬ hk'aˆ-a ve hk'e k'o, maˇ g'aꞈ te-a ve hk'o, maˇ na yuˬ-a ve hk'e k'o, yawˇ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ leh Maˍtuˇraꞈ maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ na yuˬ leh ponˬ laˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ Maˍtuˇraꞈ lonˉ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ la g'a. Ngaˬ hui coˇ caˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui geh hpehꞈ la maˇ g'a. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e maˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, coˇ caˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve pa taw, nyi ma taˇ luˬ. Liˇ paiˍ laˇ taw paiˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, mui baˬ ve chaw maˇ cawˬ g'a, pawˆ tuˬ la ve deˇ deˇ yoˬ. Sho-eˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬ hkuiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paˉ ceꞈ lonˉ laˬ leh ngaˬ hui geh lo caˇ baˬ laˇ ve teˇ hpaˍ chaw caˇ baˬ laˇ-oˬ maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ awˬ pon miˬ hkuiˇ pfuhˇ keu-a laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ pawˆ sho peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tu leh kanˉ cuˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yaꞈ aˉ k'o k'awꞈ gu leh hteˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ te leh maˇ hpehꞈ aˉ k'o, maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ sho aˉ k'o, maˇ sho ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh te k'ai tuˬ loˍ ve. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve, te luˬ laˇ ve sho baˬ-e ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ leh, g'a sho taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ miˬ hkuiˇ yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon k'awꞈ cuˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi awˬ suhˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve tiˉ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ. Te yaꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a. Ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Edison maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ Aˍbraˍhanˍ Liˍkonˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ peuˬ ve hk'e, yawˇ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu henˇ yuˬ tuˬ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, uiˍ la mvuh la paw la sha la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ, mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh yawˇ hui haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sheh g'a tuˬ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'a biˇ piˇ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ taˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ taˍ ve yawˇ ve a shaꞈ tanˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve tehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ ve nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.